Tuni lha a first round date ga ve te pi le. Apung pung 9 minute 59 PM, date 4 April ni a tournament amasapen chu kipan tan ahi. Welcome to PUBG Mobile. Akipan in, ihe soh kei uvin, imu soh kei uvin, tournament chu kipan tan ahi. Entry free hi, free ahin, totally free ahin. Cash prize a, a pen pen in 500 amu ding ahin ahi. We will be taking off soon. Be prepared. Tauvin, imu soh kei uvin, vanlang jong imu diu tahsan umin. Tuni lha a RP sangpen hi ivet na hile, Thangboi kiti pa hi RP sangpen chu ahi tan ahi. Vanleng a tou soh kei nalai uvin. Tuni lha a RP sangpen pa hi koi ham ti amasapen in ga holdoh ute. RP sangpen pa chu Thangboi kiti pa chu ahin, team number 22 a Thangboi kiti pa chu ahin ahi. Mi hi hung leng lha soh, hung leng lha soh jeng uvin. Hoilang langa kum loi. Bridge panga kum loi, prison loi, school loi, itam ithang deh duh jing uvin. Min din gam tin itam lheh jing uvin tuni lha a kichem hi. Ivet na hile, thanop nop, thanop nop um jing e. Thangboi ho loi hi ahile, military base lang ana ve, ivet na hile, military base in Delhi, team number 22 ho le team number 18 ho bou hile kilom in ahi. Hung kitoh sao sao in team number 25 ho hi ga ve ute. Masapen in team number 1 ho hi ga ve ute. Team number 1 a hi mi ni ahin. Amani ho kimai in sunga kimai let lu, kimai let lu hon jing Michael kiti teni hi ahin mi. Team number 2 ga ve ute. Number 2 ho kimai uvin, kimai uvin, loot kihol uvin. Ama hin shotgun akimu in. Team number 3 ho le, Lalboi himself, JR Kipgen nen hoi hi kiti ho loi hi ahiuvin. Amahon jong bol theina chanin, bol theina chanin loot abol uvin. Meipum meithal akihol uvin. Team number 20 long ahi, akikhen to pan tauvin. Lalboi kiti pa hi tu tah tah chun athi in. Tu tah tah chun Lalboi kiti pa hi athi in. Tu tah tah chun team number ijat ham chu ana kap lih uvin. Team number ijat ana kap, team number 20 lo, team number 16 ho hung kisuto uvin. Ahung jam in amani ho team 25 teni jong hung jam in. Rogi in hung kitol in nasatah in hung kipon in hung jam in, hung jam in. Amani hin in mun kho del got ham, hoilang kho del got ham. Buggy in akipole, akipole jing in. Team number 9 pan tu tah chun meithal ana lha in. Team number 6 ho ga ve ute. Team number 6 pa hi achang dan a achang a ma ham ga ve ute. Ama hi achang a pa mi thum pang in avang in amaho hi mun chom cha um ba hile kilom e. Team number 13 ho te, bai in hung kipoi in amani jong na, nasatah in hung kipoi in hung lhai, hung lhai jing uvin. Team number 13 ho firing ana bol uvin. Tua chun amani kipoh nung chu ahung se jing in. Amani jong ahung kipoh in, hoilang del jong ham khat in mi hol le dun che bol in ahung jam hon in ahung lhai mang hon tan ahi. Cannibal 3 ho jong lang hin mi achang uvin, ti hin. Akigem to, akigem to, akigem to, akigem to jing uvin ahi. Mangpi Sitlhou team number 8 ho jong. Aloi ho team number 8 pa hin team number 8 ho umna langin, aloi ho umna langin, alhai min, aloi ho umna lang adel gang chel chel jingin. Team number 22 pan tuta chan meithal ahin lha in, tuta chan meithal ahin lha in. Team number 18 nga pan, team number 22 pa ahin kap in. Mai military base a um hin akikhen to uvin. Team number, military base a um hin team number 9 to, team number 18 to, team number 22 ho hi uvin ahi. Bun ho um ji lou la. Team number 3 langa Nenhoi Hei kiti pa jong, JR Kipgen kiti pa to. Gari in ahung kipo in ahung lhai, ahung lhai, ahung lhai jing uvin. Team number 13 ho tuta chan mi. Anet hoi lo to. 25 hon mi ni athat chen in ahi. Amaho kisuto ding, kisuto ding jing uvin. Team number 22 ho le team number 9 ho kisuto ding, kisuto ding jing uvin. Insung khat a um khom uvin, insung khat a kap. Team number 9 pa hi, lai mun a hin akisel in. Bomb ahin sem in. Bomb ahin sem in, bomb ahin sem in. Ipi thu ta. Bomb ahin sem in, ti chu akigem to, akigem to jing uvin. Ha? Safe zone, safe zone kilhai lut te. Safe zone, safe zone. Gari ahung la ko. Kikhen to, kikhen to jing uvin, ti chu team number 9 ho le team number 7, 22 to ho, 22 ho kikap to uvin, kikap to uvin, team number 9 ho ahin bulu uvin, team number 18 ho, ya, team number 22 ho jong defense abol kit uvin, kikhen to, kikhen to jing uvin. Kina khun team number 18 ho lungmong tah in hinkho amang uvin. Team number 11 ho hi ga veu te. Team number 11 ho jong lang hin tin alhai le, alhai le jing uvin. Mun khat lut bol chai phat uva hi, in mun chom khat a lut bol ding hilou le, mi tha ding, tha ding ti hi lung ngaito uvin. Akimai, akimai jing uvin. Ahi. Amaho koma team number 11 ho koma team number 7 pa hi mun khat a hung lhai lut in. Amaho umna hi amu phat in team number 11 ho toh team number 7 pa hung kisuto tete dinga mi hung dan hi. Team number 7 pan team number 11 ho langa mi khat amu in tu tah tah chun. Amu in ahung lhai lut, hung lhai lut in aga ding kit in, aga lhai kit in. Ai ve, an ve, an game, an game, an game, akikap. Number 7 pan mi ni anong a uvin. Pan mi ni tu tah chun mi ni athat tan. Team number 7, team number 7 pa hi ahi deh deh jing in cool drinks ho hi, heal na thei thei in. First ho bol in aki heal in. Tu tah tah chun team number 11 pan, hiche pa mi ni, aloi ho mi ni tha pi jeh chun phula ana nei, an le tha kit in ahi. Kei ka chin lo, hung ta hung. Team number 22 ho jong akigem to, akigem to nalai jing uvin. Lai in mai la kom chu. Akigem to, akigem to, akigem to jing uvin. Team number 22 ho hi mun khat in aum khom uvin. Team number 9 pa hi team number 22 ho umna hin, team 22 um ho umna sunga hin ama jong ajao tha in. Kicha tah in hinkho aman in, tabang hinkho aman am tin ga veu te. Akisel in, guhthim chan ti chun. Mi hung dam ti hin ngaito lai tah in, akisel in, mi husan angai, mi footstep angai in. An game lut, an game lut, an game lut uvin. Amu lou ta, amu lou ta, manu nunga pa. Tu tah tah chun mi nai F in tu. Khat ho chu athat tan ahi. Team number 22 ho. Atha pha hung doh kit uvin. Team number 3 ho, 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 team number 4 ho, an kap phan. Team number 3 ho, team number 3 ho, team number 4 ho, team number 3 ho, tu tah tah chun an knock out chet in ahi. Team number Zego kiti pa tu tah tah chun an knock out uvin, an knock out uvin, an knock out uvin, an knock out uvin, an kap uvin, khat in, khat in kap uvin, team number tu tah tah chun JR Kigen kiti pa chu athi tan ahi, an knock out ho chu ahile team number 4 hon an knock out chet uvin ahi. Team number 18 pan meithal an lha hile kilom in tu tah tah chu. Team number 18, team langa hi ti ve na hile, team number 22 ho aum in. Lai chunga hin team number 18 teni aum in. Hoitah in a ki snipe tu in Kar 9 tu tah tah chun an khen in. An kap team number, tu tah tah chun, team number 18 in Thangboi kiti pa team number 22 pa chu akap kha chet in, knock out abol in. Akikap to, kikap to jeng, team number tu tah tah chun Midnight F kiti pa in team number 18 pa chu an kap in ahile, kap khel, kap khel themkhat khat akha in. Amani jong Thangboi kiti teni jong, tu tah tah chun Midnight, Jonglengbah kiti pa in tu tah tah chun aga, an heal doh in, an heal doh chet in. An heal doh chet in. Midnight F kiti pa tu tah tah chun team number jat hon an knock out ham. Team number 18 hon. Team number 18 hon tu tah tah chun Midnight F kiti pa chu an knock out chet. Zone hung to dungjuiyin amaho akiboi lah, akiboi lah jeng Midnight F kiti pa hi akisukha tan, first zone hi jeh in tin lungmong tah in akiche nalai jiuvin. Hung kigem, hung kigem uvin team number 15 pan. Team number 15 tan, team number 3 Lalboijat kiti pa hi an gem in, Lalboijat kiti pa hi an gem, an gem jing in. Imsar kiti pa than hung kum lha kit lhon in. Amaho ti team number 3 ho le team number 15 ho hi hung kisuto tete diu dan um in. Team number 3 langa Himsar kiti pa teni hi lang khun vei langa khun um in. Team number 15 pa hi. Chulah, chulah jing in. Team number 3 pa jong la hin a um in, tin a pick abol in, pick abol in, pick abol in. Tu tah tah chun team number 4 langa mi khat akisukha chet. Team number 4 ho le team number 20 ho kikap tan. Hilai kikah chun team number 7 ho chu hung jao lha kit in, akikap to, kikap to, kikap to jing in bomb khat an sep kit uvin, smoke an sep jou uvin, I'm sorry, smoke an sep uvin. Team number 4 langa mi khat kisukha in, team number kiphel lah, kiphel lah jing in. Team number 4 pa. Team number 10 hi ho jong a um in. Hilou di ta, hilou di ham ti alung ngaito le. Loipa hi, team number 4 pa, loipa ga heal kit in. Team number 4 langa mi khat kisukha in, loipa an heal in. Hilanga um Midnight F kiti ho loi vang hi, gari in hung kipon, hung jam, hung jam jing, hung jam, hung jam jing. Team number 22 ho hi zone sunga kon in hung jam, military base sunga kon, zone an phah tah jeh uvin, zone sunga kon in hung jam doh uvin, team number 18 ho ajam uvin. Lai drop ma hile, drop hi. Akilah doh hita le, akilah me, akilah ho se ve na hile, koi ko ham tia le, team number 10 hon akilah tan hi. Team number 1, team number 1 pa jong hung lhai le, hung lhai je jing in. Team number 4 ho ga ve le hen. Team number 4 ho jong zone sung, zone hi an pel doh uvin, zone hi, zone a kona lhai doh ding lungngaitona nei nai tau hi. Team number 8 ho ga ve le hen. Team number 8 ho jong alai lunglang thim. Ma mu hi ve mo hi. Kimai met, kimai met mu jing uvin. Tha thei bol thei ipi mam, mat thei, chah thei ipi mam ti. Tinavari ho hi lai mun a hi. Camping bol uva nasatah a hi, che uva hin ama hi. Tinavari in langa mi khat pa in sniping abol le mi hoi langa kona hung am ti hi ave lele jeng in. Tutah tah chu Tinavari 15 ho langa mi khat akisukha in. Kikap to uvin, kikap to uvin, kikap to uvin. Team number 11 langa mi khat kisukha in. Team number Kimdi kiti pa in tutah tah chu mi khat ahin kap in. Team number 11 langa hon mi khat kisukha in. Kimdi kiti pa hin. Sailut ding le, aloipa gahil ding le, aloipa gahil lou ding hi asai kah kah jeng in. Aloipa team number 11 ama pa, aloipa kah man chen, Kimdi kah man chen, ahin kap uvin, ahin kap uvin, ahin kap uvin. Ahin kap uvin, ahin kap uvin. Tutah chun team number 11 ho langa mi khat kitha, athi chan ahi. Team number 15 hon, tutah tah chun team number 11 ho langa mi khat akap uvin athi chan in ahi. Tu langa team, tutah tah chun team number 3 ho hung lhailut kit uvin. Jam pai pai uvin. Team number 15 ho, 15 hon. Team number 11 ho hi push bol uvin, ahin vel in, ahin vel in, ahin vel in. Ahin vel in, insunga kon galut kit uvin. Ahin vel in. Ahin vel in, ahin vel in. Team number 11 pa hi ajam tan. Kimdi kiti pa hi ajam in team number 15 hon push ahin bol uvin. Ahin kap uvin, ahin kap uvin, ahin kap uvin. Kimdi kiti pa ahin kap kha uvin. Team number 15 hon team number 11 pa hi kap uvin hile kap khel khel jeng in. Team number 11 pa hi akisel in, hampal in akisel in, team number 15 hon ahin vet khu, angah ngah jeng in. Team number 14, 24 ho lang hin phatechan um khom cheh cheh uvin. Mo, nasatah in kikhen to, kikhen to jeng nalai uvin. Team number 15 hon, team number 11 pa hi chaidoh tete ding go uvin. Muntin gamtin akap, akap, kap jing uvin. Ahin kap uvin, ahin kap uvin, ahin kap uvin. Meichang leng, meichang chu ahin len lah lah, akikap lah lah jeng in. Ahin kap uvin, ahin kap uvin, Kimdi kiti pa ahin kap uvin, akap uvin. Kimdi kiti pa akisel, kisel jeng in ahile. Tutah tah chun Kimdi kiti pa chu athi cha, direct kill ahi tan, athi tan ahi. Amani team number 22 a jong mi ni athi tan, mi ni ahing nalai in, hung kipouvin, hung kipouvin, hung lhai lhai jeng uvin. Mi ni F kiti pa toh hin. Jonglengba kiti teni, Jonglengba, Jonglengba kiti teni bou hi, amani bou hin tan. Zone sunga um nalai uvin amaho jong, akikap to, akikap to jeng uvin. Airdrop, airdrop tah chun airdrop khat hung leng lha in. Sunga ipi um am. Koima chan ve hih lai in airdrop hi. Airdrop vang koima chan amu lou lai, koima chan avet lou lai hile kilom in. Team number 15 langa mi khat hin. Team number 15 langa mi khat hin ahin del in, ahin del in, ahin del in. Ahin del in, ahin del in. Team number 8 ho, team number 8 ho, team number 8 ho, team number ijat ham khat in ahin kap uvin, ahin kap uvin. Alhai le, alhai le jing uvin. Team number 15 ho, gari a hung kipouvin, gari a kon a kikhen to uvin. Hung lhai, hung lhai jing uvin amaho jong. Team number 1 hung lhai, hung lhai, zone sung lang kon hung lhai lut uvin. Zone sung neo vang neo chet mong mong tai. Amaho hi kikap ton ding nai chet mong mong tai. Tutah tah chun team number, lam khat team number 5, 25, team number 6 kikap, team number 6 lang mi khat knock out in. Chuti tah a, team number 25 ho squad full hi nalai uvin, chuti tah a team number 6 langa mi khat ho. Mi ni ham, mi ham cha knock out uvin, loi ho cha knock out uvin. Team number 25 hon, team number 6 ho akap uvin, akap uvin, akap uvin. Team number 6 langa mi khat pa hi akisen, akisen, first aid aga kihil in, akihil in. An kap, an thut, an thut jeng uvin. Mitchang len a lang chu mu uvin. Team number 25 ho hi mi nasatah squad full in ahin nalai uvin. Team number 6 langa vang mi ni jouse ahin tan ahi. Tutah tah chun team number 25 hon team number 6 ho chu an kap in, akap, akap in. Mi khat a knock out chen. Tutah chun team number 6 pan mi 25 langa mi khat jong a knock out chet in ahi. Number 6 pan aloipa heal ding aga ngaito lai tah in. Aga heal ding, aga heal ding hile tutah tah chun team number 6 te no. Mun tin gam tin a jet vei a an kap leu. Number 6 te ni ka thi chai tan ahi. Tua kiseto ding hi ve na le team number 10 toh 25 hung kiseto teitei kit ding in um in ahi. Team number 4 pa jong line thingphung a abeh in. Zone hung to dungjui in team number 4 teni jong hung jamdoh in, team number 21 jong hung jamdoh in. Hung kikhen to uvin, hung kikhen to uvin. Zone sunga jamdoh ding an ngaito lai tah u ahin. Team number 4 pa jong ahinkho kihuhhing na teitei ding ngaito in hung jam in, hung jam in. Team number 24 teni hi zone sunga hung lut chet hon in tutah tah chun. Team number 8 pa hi ga veu te. Team number 8 ho jong. Hichun akisel uvin la hin camping abol uvin. Team number 4 hi ga veu te. Team number 4 ho sniper in scope an bol lele, an ve lele, an ve lele jing uvin. Kikap to, kikap to, kikap to jing uvin. Team number 15, team number 15 pan tutah tah chun an kap hin, kap to, kikap. Pheng, pheng kikap to uvin, team number 15, 15 versus 8, team 15 versus 8 versus 4. Hung kikap to uvin, tutah tah chun team number 15 langa mi ni knock out chen. Grenade an sep uvin pam khat in. Tutah tah team number 15 langa mi khat a knock out uvin, loipa hi kihil ding in angai chan in, hi ka kihil chan in. Hung kihil, hung kihil uvin. Hung kijon to, hung kijon to jeng uvin. Tutah tah chu, tutah tah chun team number 24 ho an kisukha soh kei kit uvin, abon kei uvin. Mi themkhat bou, mi ni knock out chen, mi ni mama healing in alhai lele, alhai lele jing uvin. Team number 25 ho hung kikap to kit uvin tutah tah chun. Team number 25 pa athi ding konsa ahitan. Team number 25 ho ngam, nanga hin ahung uvin, ahung uvin. Gari a kon in tutah tah chun ahung kum lha uvin, ahung lhai to uvin. Line sunga mi tamtah kikap to uvin, kikap to uvin, kikap to uvin hile tutah tah chun team number 24 pan mi khat an knock out uvin. Aloipa heal ding ngaito lai tah hin tutah tah chun, tutah chun team number 25 langa aloi ho khat mi toh, mi khat hin an knock out abol chet in tutah tah chun. Ahung kigem to, kigem to jeng uvin. Team number 24 hon team number 4 langa mi khat hi akom uva aum tan. Grenade jong an sep uvin. Smoke an sep uvin. Team number 24 ho abon chakei uvin, ahung kihil hi uvin, ahung hin kitak. Team number 4 pan, team number 24 ho langa khat, mi khat an kap in, mi khat an knock out chet in. Bomb an sep kit hin le, team number 24 ho langa mi akisukha vai ta, mi khat bou kisukha nalai uvin, abon uvin, um khom uvin mun khat na hin. Lhai mai mu, lhai mai mu, lhai mai mu jing uvin. Team number 15 pan, team number 25 ho langa mi akap in. Polah, polah, polah jeng in. Meithal gin jong chu. Team number 24 hon, team number 25 ho khen min le. 2025, team number 24 hon, mi ni that tauvin. 25 ho hi, mi khat ham bou hin tai. Bomb ana sep kit uvin. 24 ho abon chekei uvin, ahing nalai uvin, ahinla. 24 pa vang, chepa vang chule kilom tapoi. Tuta ta team number 24 langa mi khat knock out che kit in. Team number 24 langa. Team number 10 hon, team number 24 hon, mi ana kap uvin, ana kap uvin. Team number 24, team number 10 langa mi khat akisukha in tuta ta chun, in zone sunga konin aum in, akikap to, akhala la, akila la, akila la. Team number 5 langa, team number 25 langa, 24 pan mi khat ana kap kit in. 25, 24, team number 24 ho, mi khat, mi ni tuta ta chun akisukha in. Gari panga kisel uvin, gari panga kisel uvin. Smoke ana sep uvin. Oh, tuta team number 21 in, team number ijat ham khat chu akap lih chen in ahitan ahi. Tua hi team number 15, 15 versus 25 versus 21. Team thum bou hing tan ahi tua hi. Ake final. Moi koi pen hung hat ding tam, ake tapon ahi. Team number 15 langa mi ni hingin, team number 25 a mi khat hingin, team number 21 a mi khat bou hingin ahi. Team number 25 pa chu smoke ana kisei in hung jamlut go in. Zone sunga hung jamlut go in. Team number 15 teni dingin vang chance hoitah ana um in ahi. Ajeh ham iti le, ipi jeh ham iti le, zone jong abalailung tah ahin. Mi ni jong ahin. 15, team number 25 pa le team number 21 pa dingin vang chance ahoimo jep in ahi. Smoke sep thang dehduh jeng uvin. Hung kigem nai jep, hung kigem nai jep uvin. Tuta ta chun team number 15 pa koma ana jon in. Hung nai jep, hung nai, team number 21 pan, team number 15 teni lang ana jon in, hung nai jep, hung nai jep jeng in. Hung nai jep in, bomb ana sep gon. Bomb ana sep in, bomb ana sep la hung poh kei in vang akha pon. Team number 15 teni jong. Tia chun khat cha hung kisukha, akisukha pon. Team number 21 pa hi zone sunga um tan, zone sunga kona hung sai tan, zone sunga kona hung sai tan, zone sunga kona hung sai tan, team number 15 teni, team number 21 pa chu akap in hin akap khel in. Team number 21 pa chu akisena um in, hamphui dan a um in. Team number 21 min, team number 15 langa mi khat a knock out chet in tuta ta chun. Team number 15 pan, team number 21 pa chu ana kap in akap khel in. Oh, team number, oh. Tuta ta team number 15 pan, team number 21 pan, team number 15 pan, kap, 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 team number 1 pan, team number 1 pan, team number 1 pan, team number 15 pa, kap, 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 team number 21 pa, tuta ta team number 15 pan, kap, achaina in langa mi jon chi pa hin, team number 25 pa hin, team number 15 pa, ana kap in, mi kikap to ave ve, mi kikap to ave ve, achaina dinga last, mi khat bou, mi khat atha jong le chicken dinner mu le akan jo iti chu agel angaito hi di dan hi ama hin. Mi ni bou hing tan, amani kigem to hon in. Kuki Neha kiti pa ta hin. Dolpha akiti pa hi. Hung kigem to, hung kigem to hon alai jin. Team number 25 pa zone sunga hung lhai lut in. Hung toi lut thoi, hung toi lut thoi in. Hung toi in, hung toi in, hung toi in. Zone in pha pha ni hung lhai lut got jem in. Zone in pha tan, zone in pha pha ni hung lhai lut in, hung lhai lut in. Oh, tuta team number 15 pan. Khat pa chu akap lih tan ahi. Tuni lha a tournament a first round kichepna chu tuichan chu hitan. First ho chu hile Kuki, Kuki kiti ho hi first ho ana lauvin. Team number 2 ho hile Dolpha kiti ho hi ahiuvin. Team number 3 pa hile achangseh apang nga pa chu ahin. Team number 4 ho hi, Hi la Kuki kiti ho chu hi uvin. Team number 5 ho Lun Sing, Lun Sitho kiti ho. Team number 6 ho chu i vet na hile. I vet jong le he soh kei nauvin. Team number 7, 8. Team number rank 7, rank 7 gei bou hi, hiche tournament sunga hi kive ahin. Ipi vel a tuni lha hin round 1 chu kichai tan ahi.